Tidak, pertanyaannya ada keretakan nggak? Tidak ada. Nggak ada. Nggak ada jalur-jalur air, toren apa? Nggak ada. Ada, Pak. Nah, itu masuknya kemana air? Biasanya. Ini dari dusun Solo, dari semua banyak dari dusun Solo sampai ke sini dialirkan ke sini. Dari sini dialirkan ke semua rumah warga. Kemarin yang bunyi di mana videonya? Di sini, Pak. Di sini, Pak. Di sepanjang jalan ini. Banyak jalan ini. Ya, tapi yang paling pas yang di sebelah sini. Yang bunyi ya? Iya. Gimana, Pak? Ya, di sebelah sini. Berapa lama kemarin bunyi? Kisaran dari jam 9 sampai jam 11. Jam 11 berhenti, jam setengah 1 mulai lagi, cuman tidak terlalu panas. Jalurnya di barat mana? Nggak lewat sini? Ada yang lewat sini, Pak. Hah? Ada yang lewat sini. Ada yang lewat sini? Iya. Ini air hidup nggak? Mansuli, Mati, Pak. aing mati kok dia. Mati, Pak. Mati, Pak. Saya ke bawah. Mati, Pak. Mati. Kemarin waktu bunyi mati apa hidup? Dimatikan. Nah, pada saat dimatikan masih bunyi? Tetap bunyi? Kita coba berkali-kali, Pak. Nah, terus? Terus hidup kan bunyi. Ya. Habis itu kita matikan, masih tetap bunyi juga. Terus bunyi masih? Iya, Kenceng bunyi masih? kenceng. Berapa lama dari dimatikan? Kita coba kan per 15 menit. Nah, terus? Kita 15 menit dihidupkan, tetap bunyi. Habis itu kita matikan sekitar 15 lagi masih tetap bunyi. Nah, mulai jam setengah 11 itu kita matikan total sudah, tetap bunyi. Jam 11 berhenti, jam setengah 1 mulai lagi, cuman tidak terlalu gas. Tidak menimbulkan getaran yang Kalau kemarin di HP, kedengeran di HP? Iya jelas, Pak. Iya, tok gitu, Pak. Cuman kayak beraturan itu, kayak orang yang gali lubang apa itu. Tapi nggak getar ini, enggak? Getar, Pak. Getar? Getar. Oh. Makanya Pak Kalebun kemarin sampai lari ke sana. Ini kan toko, Pak. Ini toko, ketika ada getaran semua diambil dikosongkan. Oh. Nah, ini Mansuli. Nah, manjat, Pak. Ini yang punya toko, Pak. Jadi yang mendengar Rasdi kemarin ya? Nah, coba cerita gimana, Pak? Ini yang video, Pak. Sampai kan yang dari awal. Ini yang video, ini Ada yang orang video, yang nggak resah juga. Jadi gimana? Pertamanya di sini ada anak-anak. Oke, terus ada anak-anak. Ada anak-anak itu kan disangkanya ada hantu ketuk. Hantu ketuk. Yang ngomong sama anak kecil. Iya, di sini. Terus? Kemudian saya ke sini. Ah. Kemudian mau beli rokok ke sini, buka sandal, ada getaran. Der gitu ya. Iya. Nah, terus Kemudian saya video. video.